ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapuluhan. Awan karbangan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay analiday ka, iho. Ayan ka di ti fiancem. Awan pa'y mapagtal ka na babae, mama. Apay akas na timbagam. Adu dita, ti mapagtal ka na babae. Ni Carol, nakitak nga nakakibkibin na alalaki. Kwartak lang ti kinayat na diya babae. Adun ti dinawat na kanyak. Saan ka di akagat-gatang umanan iti kwentas? Nga alahas na. Wan, mama. Luklukwen naklayang na diya babae. Hando kasta, saan nga rod matuloy ti kalay sayo, iho? Saanan, mama? Itapay lang, kat naduktala kon ti kinagold digger na. Kasanun to pa yun agasawa kami. Ay, kasta man ti inarabid ti muna babae iti biyag mo. Kinwartaan na kalaang. Tsaka mo, mami. Tsaka mo. Mama, apay nga tangawan pa'y matino a babae ang matumpungan ni Manong. Ay, Jack man amo, iho. Nasingpat-mat ni Manong mo. No apay alukwan pa'y laang dagiti babae ang makarelasyon na. Kaduan samot dito'y syudad a babae, kat materialistik da. At damot manakam, ngam, ad-ado siguro dagiti rupat kwarta ang natumpungan na. Ay, adda manan pagsaksakitan tinakam ni Manong. Kaya't ko kumamang asawa ni Manong mo. Sakbay nga da mapasamak kanya. Ni mamamat, ubing kayo pa'y. Apay aday tapay tinapanunot yo. Wan, ubing titawan ko, ngam amumat. Ada sakit ko, iho. Ay na, mama. Saan kumaaday ta ti panunutan niyo? Kaya't ko makita pa ikuma dagiti agbalin nga apukok. Sakbay nga da mapasamak kanyak. Apay, anya ti ar-aramidam dita, sika, ayme. Ingka mangala ititimba, taipan mo ija ayan dagiti baka. Gatasan nyo ida. Saan ka di amabalin apagtuluyan dakmat iti koleyo, auntie? Anya nga agtuloy. Asino pa iti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka? Kayat ko ti makaturpos, auntie. Adda nga rudan ni Claudia iti universidad. Adda nga rod trabaho. Addamat dagiti kadwa tayo ang mga ramid, auntie. Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Noan niya ti desisyon mi, iso ti masurot. Sayang ti panagadal ko, auntie. Dwala ang matatawan, malpaskon. Uray dwala ang abulan. Adda nga rod trabaho. Sika ti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka. Adda na gorder iti presko agatas. Auntie, da kayo kumanti mangkita. Awan mo ti aramidan niyo. Anya? Ha! Sakit din ti ibaon mo, danga! Dito yaklata ka di rancho, daddy. Ituloy ko kumamot ti panagadal ko. Anya pa'y laing ti sapulem. At damat ten trabahom dito eh. Apay nga ni Claudia, kat agad-adal iti syudad. Sana nga mo ti trabaho dito rancho. Ang si ka kat amom. Sayang ti panagadal ko, daddy. Kayat ko ti makaturpos. Makarangrang ti kanayon mo nga ibaga. Ingka katag trabahon. Kita am dagiti kadwa tayo nagtrabaho damat laeng. Apay ka di amanipod na tayo ni mami. Katkasta kayo kanya, daddy. Nasingsingpat ni mami, ngam ni Auntie Magda. Saan ko matakabsat ni Claudia? Ngam isugit din ti pagad-adalan nyo.
Di nakpagpungtuten, Aimee. Ingkakit din iti ayan, dagiti trabahador. Adda kamat gaya man, anak ko. Oh, kumusta ti panagadal mo ijay syudad? Nagrigat mo ti agadal, mami. Nagadumot nga ipapaaramid dagiti manursuro. Marigatan ak unay, mami. Ano sam, tapno makaadal ka? May sakan to a maestra. No kuman nalaing ka. Kinabuga siya wenno doktora kumati alam a kurso. Marigatan ak tupay iti kinamaestra. Kasanon tupay no abuga siya. Nagrigat ti agi kabesa kadagiti lintag. Saan ko mauawatan? Iso a pinagsardeng ko ni Aimee. Tadyak kayat nga atiwan na ka. Ibilin nyo man kit di ka ni Aimee. Takargaan na ti bathtub iti gatas. Kayat ko di agbabad iti gatas, mami. O sige, taibagakan ko na inton sumagpet. Tamapan mangala ijay pagprosesuan iti gatas. Taipan na iti bathtub mo. Awan ka di pa'y tinapilim ka ikalaysa, iho. Awan pa, mama. Amoy mat na manluloko na iti nakarelasyon ko. Tsak kaya't ida aminan. Manluloko na. Kaya't ko kumati maadaan iti apo ko. Sakbay nga da mapasama kanyak. Amumot nga da sakit ko, iho. Ti kayat ko iti babae. Kat saan na tayo rupat kwarta, mama. Masasaya at numapanak iti probinsya. Agpamarangak amay salanga simpleng empleyado. Agpamarang ka amarigrigat. Kasta ka di, iho. Wan, mama. No damakita ka na singpet a babae o probinsyana. Iso ti ikalaysak. Agam, anya trabaho ti aplayam iti probinsya. Uray anya ditan. Ijay amang sirpatak iti babae na pudno amang ayat kanyak. Daytay saan lang at ikwartak ti kayat da. Madanaganak iti aramidam, iho. Anya ko matipagdanagan nyo. Nataangan akon. Kamaalak tagbiag akas marigrigan. Ngam agannad ka kumaiho. Agannad ka akanayon. Talaga ka di asumardeng ka nga agadal? Itapay tadnandanikan at turpos? Dwala ang nga natawan? Wen nga rohad. Mas dawak mat ka ni daddy. No apay analaka ang manipulaan ni Auntie Magda. No anya ti baga ni Auntie Magda. Tong palan namat. Sapay nagsadot dagi jay nga agina. Anya nga tat kinayat ni dadim kadagi jay. Mas dawak. Nagbalin pa yun anaungat kanyak ni daddy. Saan ka di ani mami? Mtakin ko kwa dito rancho. Dahito ti pudno. Ngam dagi jay nga agina ti agari. Pinagbalindakit din akas lababa unan iti bukod mi arancho. Madlaw ko katdakkel ti nagbaliwan ni dadim. Talaga? Nagbaliw? Manipod na tayo ni mami. Edikwan? Insangpat na matan dagi jay nga agina na ulpit. Agpayso nga tati ibagbagada. Ano kano napakanti babae ti lalaki ti panggayuma? Kat agbalin nga under disaya ti lalaki. Tsaka mo, anya ko ma, ti ipakan na. Adda ka no rancho iti dahi a lugar. Iso ka no ti pagtataudan ti presko agatas nga ilaklako da. Sa pulak dahi ta rancho. Kat agaplayak kas katulungan. Sapay ko ma, tagkas sa pulan dahi ti kadwada iti rancho. Pudno ka di, asan mo nga intad titangdan dagiti trabahador iti rancho? Ited kunto. Ha, saan ang makauray dagita at trabahador iti rancho? Ang pimanaw dan, kasano pa ita? Si siya ka mga sikaso kadagiti tarakan tayo? Oh, no ka ba alam lakit di? Ano sam? Tadi pa'y iso ang matangdanan dagita at trabahador.
Wenno saan, dagiti babae akatulong ijay pagprosesuan ni tigatas, tumulong damat. Ngem nakapsut da ngagbagkat iti kanen dagiti baka nga da iti kamarin. No adda lakit di agaplay, alaem, tapno adda kaduam nga agbunag iti kanen dagiti kaan anak akunam. Kasapula ka talaga ti kadwa. Kumaa, numaymay salang a baka ti adda iti kamarin, ket nagaduda nga rod. Kitaam ti kasasao ni dadim. Aplikantin samat. Nakita na ti nakapaskil a wanted ranch helper. No saan nga itid ni Auntie Magda ti sweldo na? Amangan no pumanaw tumatlang akas kadagiti dadduma. Imbag lakit din tainted na ti sweldo. Kinid daw ko kankwa na nga itid na. Kasi kati kalaingan nga agproseso iti gatas. Saan pa'y unay nga amu dagiti kabarbaro akadwa dito pagprosesuan iti gatas? Imbag na nasingpot ka anang isuro. No kasano ti agpasteurize iti kaalala agatas ti baka. Nasurong matadagos. Dagiti dadduma, di dakitaan ana imbag ti kapulot ti iluto da agatas. Isong adda madadaan. Iso akasapulan ati thermometer no agluto iti gatas. Tapno saan amalabos ti na ito yung temperatura na? Iso apang nga asim, Flora. Dinakpampanawan dito pagprosesuan iti gatas. Kasapulan ka, no agpasteurize, kan agikarga iti gatas kadag iti bote. Hi, kabarbaro ka dito yung rancho? Siyak ni Flora, katulungan ni Aimee nga agpasteurize iti gatas ti baka. Aimee ka di tinagan ti kadwa mitay? Wan, Manong. Anak ti akin ko kwa dito yung rancho. No anak ti akin kukwa. Apay anak itak anak awit iti timba nga dakarga na agatas. Nauyong nga mindag syuman kan kwa na. Ta para bantay kanulangan kadag iti agpasteurize iti gatas nga ilako da. Anya? Imbag ti manugot mat ni Aimee no kunam nga agad-adal. Ay, naturay ni bakit magdang agsyuman kan kwa na. Kasimot nga rin no kasta. Saan ka di nga isakit ti ama na? Day tangaro ti pagsidawak. Atap ko pa'y kiti aginayoma day di bakit magda ti ama ti gayim ko. Pag kuna ama ginayuma na. Apay, agpay so kadit ti gayuma. Mama, husto nga ta ni Manong tapno makakita iti mapagtalkan nga asawaan na? Daytamo ti saan ko nga amo, iho. Kitaan tayo no mayat ti napanunot na. No anya ti ibunga na. Agpamarang a pobre. Bilibak mo't iti taktika na panunot na. Naawanan ngamin iti panagtalag. Gaputan namin anon alinuko dagiti nagbalin a karelasyon na. Tanagtalag adagos. Inted na tikid dawon dangi a babae. Day tatay ko nada, adi na inusar ti utek na anagayat. Ti puso na tinaramat na, kasta ka di, Mama? Narigat ti agsao, ngam kaslakastan iho. Gaputa ay ayatan na ti babae. Inted na amin, akinid daw daken kwa na. Siya ko timang bitbit iti timbang nga awit mo, ma'am. Ha? Di na ko maawagan iti ma'am. Kabailak da ito eh. Ay, siyak ni Andrew. Ti ka barbaro katulong nyo dito rancho. Siyakmat ni Aimee, Manong. Saan ka di asika ti para itad iti kanan dagiti kaan anak abaka? Nga adda ijay kamarin? Wan, ma'am. Nalpas ko idan nga inikkan. Isa tulungan ka amang ipandita awit mo iji pagproseswan iti gatas. Tinak ko mapaayan. Tapno di mo mat ko na. Sige, patgan ka man laangan. Tagya manak, ma'am. Sige. Agsarsarita ta, kabayatan ti panagnata. Sika ti makam mo. Ang naumay ni Auntie Magda, sigurado nga agungat day jay. Tapay nga gungat.
Anya ko mati madino ag sarita ta. Amangan no sa bali ti pagawatan na. Ibaganan tumanen nga adda mading aramidan ta. Ha? Anya ko mati mading nga aramidin ta. Ammom kadi anakitak nga agsarsarita da Aime, kanti ka barbaro akatulong ije rancho. At damat itsura na day dya lalaki. Anya ko man agsarsarita da, mami. Jak pagan ano ti mamirmiraot. Claudia, adda na panunot ko. Kat pagsaya atam daytoy. Anya ko man dayta, mami. Mayat nga yaramidan ta iti istorya, kat ibagata ka ni Julius, tapnoong tanna ti anak na. Tapno anya ko mami. Jak maawatan ti kayat yu ang mapasamak. Claudia, no pumanaw dito'y ni Aime, kat makiasawan ka ni Andrew. Dua tanton nga agari dito'y rancho. Mayat, dayta na panunot mo, mami. Imbag, dasi nagtipastek a pagproseswa ni Tigatas dito rancho. Saan nga dayo ti pangibunagan ni Tigatas ang may proseso? Ijay kumasidag ti balay. Ngam na panunot idi ni mami, amay mayat no dito asidag ti rancho. Ubing ka kadipay, idi na tayo ti inam? Umuna pa lang atukad ko iti high school. Kasta? Nasingpat ka nagagat ka. Ngam, madlaw ko kat iroromenda ka. Ti pagsakitan tinakam ko. Di nakpay ammo nga isakit ni daddy. Patyan na amin nga ibagakan kuana ni Auntie Magda. Di na kadikayat nga awagam mo't iti mami, ta iso ti kasukat ti inam. Tsaka mo, ngam awan ti kasukat ni mami, dito'y puso. Nakitak amayat ti panagsarsarita da Aime, kanti ka barbaro katulong ije rancho. Anya ti kayat mo asawen, Magda. Manipod idi jakpay nakita anaragsak ni Aime. Kanayon analiday. Ngam idi addaday jay nga Andrew, nagbaliw. Naragsakan kan nasaranta. Kayat mo asawen, adda relasyon da? Nukas pangarigan, adda. Saan mo ko maaparitan? Tapagragsakan naman. Kayat mo ka din na makiasawa ni Aimee? Apay, lapdam ka di ti pagragsakan na. Rumba nga ipalubos mo, no anyaman ti kayat na. Agbibisin kakitde, garangganjang. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka di madi, anaaramid ko. San kan nga gindidyam mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho, ti paggarangganjangam. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, adda manan na idanon kada kayo, iti saan nga umno. Agbaligi nga tani Magda, iti dakes apanggap na. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napuluhan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan.
Ti napalabas, nasakit tinakam ni Andrew, talino ko tinakarelasyon na ababay. Rupat kwarta kano dagitoy. Napanunot na nga rod, amang sirpatlaangan ijay probinsya. Barang saan arupat kwarta. Iti sabali abangir, naliday ni Aimee tanaranggas kankwana ni Magda nga agsyuman kankwana. Ngam saan nga isakit ni Julius nga amana. Gapo ta pinadakas ni Magda ni Aimee, kinasarita ni Julius ni Aimee. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo itaalawas ang napuluhan. Awano, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka din madi anaaramid ko. Saan kan nga gindidaam mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho ti paggaranggan jangam. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, adda man ang tinaidanon kada kayo asaan nga umumno. Awan ti maidanon no awan ti nakita da. Makasasawa ka din, ha? Agadal ti kayat ko, Daddy. Saan kat ang makiasawa? Amok paingay. Ha! Amangan no inton madamdama, kat makiasawa ka adi na oras. Angam saan ka alapdan, no day ti pagragsakam. Apay ka di akasta kayo kanyak, Daddy. Manipod awanan day di Mami. Saan ko nanarik na ti panagdungoy yung kanyak? Sabali man ang tinapanan ti saritaan. Dita ka man laingan. Imanawan ni Sir Julius. Gusto na ita panagsansangit mo. Nagsakit ti panagsasao ni Daddy, Manong Andrew. No adala ko mapagtrabahuan, kan pagdagusak ijay syudad. Inak ang trabaho langan ijay. Agurno nga, taituloy ko ti panagadal ko. No kayat mo, agpakada akpailahan ka ni Sir Julius. Adda amok iti syudad. Damagag no kasapulan dahi ti katulong. Kayat mo? Saan da nga taan naranggas? Kasanuan amom ida? Siguro gayam ko ti security guard da. Adda basit balay na itilikod ti balay. Ije ti pagyanam no mayat da. Ayan ka di ti security guard ako nam. Napano ni ije abroad. Siyak tinangital ka na iti balay na. Kasta ka di? Tagaan o kagaya, Manong? Awan mas no papagyanak. Nayanak ka kay syudad. Ngam taga-probinsya ti inak. Saan ta ko man napagsaritaan ti kinataok? Tamalidayanak lang ang makalagip. Mabalin. Imawag itay ni Manong mo. Ada kanuig na dito'y akatulong. Ag-working student ka no. Kursonada na kaditi babae, mama? Wen ka no. Ngam iyag na dito'y tasumrag akas katulong. No sumrag kas katulong. Mabalin kumat nga rod akilatisan. No saan matlaang arupat kwarta. Kasano kumamot ti panangkilatis mo ako nam? Ha? Ada kanya akong ti stroke. No kasano ang maamwak. No saan arupat kwarta. Basta saan mo apagaramidan iti dakas ti babae, iho. Ni mamamat. Sa anak matkat ama nagdakdakas. Ada pa'y gayam imbaga ni Manong mo. Imbaga na kano iti dayje babae, nga agaplay mo't ni Manong mo akas security guard dito'y balay. Anya? Kaya't nasawan. Di na imbaga akapamilyata. Kasta nga rod, iho. Nagpamarang amarigrigat ti kabsat mo. Nangala ka kumay iti gatas. Tara matag apang moisturize iti kudil ko. Napan ka kumaijay pasdak. Taing ka nangala. Nagapo ka lang arudan ijay.
Nangala ka kuman Jakmut kamin ammo aka sa pulam ti gatas. Paidam ka kit di Namin ano nga imbaon nak anangala iti gatas. Nga impan ko di tabat-tab mo. Nasakit ka di, tinakam mo? Kasano nga ibagam apaidamak? Kat di mo imbaga amangala ak iti aramatom ita. Sige, ditakan. At dapay aramidak. Basit lang nga anos. Mapapanaw kan tumatlaang dito'y balay. No agbaligyak amang papanaw ka ni Aimee dito'y balay. Ibagak anagasat ta. Imbag ta inaramat ko ti utak ko. Iso anak ipagnaed ta dito'y. Di kayo pa'y nag-istorya. No kasano anaam-amo yun ni Daddy Julius? Saan akas iti daddy ama Martak? Sigod nga gayam kami iti ina ni Aimee. Inayat ko idi ni Julius ang ti ina ni Aimee tiin kalay sana. Nagsakit idi tinakam ko. Kastagaya, mami. Iso nga ika gumaam, tinakidan na ka ni Daddy Julius? Anya pa'y ngay. Rimang ay tirancho da, iso nga inapapalak. Ngem idinatay ti asawa na. Ingka gumaak mat aginundawayan, ti panagladladingit na. Nalaing kayo matngarod iti kalukwan, no kasta? No pagsayaatan, apay kit din asaan. Iso atuladan na, Claudia. Saan ka apumatol iti mamirmiraot? Dajay adda mabalin na ti sapulam. Iso nga rod, nga oray kursonadak ni Andrew tanatar, nga katulong lang mat. Apay ko ma, amang ipakita iti motibo. Iso adang nga ni Aimee. Tanakisiningad kit din iti dayjay akatulong. Palubusan nak ni Daddy. Mapana ka di syudad. Kasaritak ti ibagbagak no agkasapulan da iti katulong. Sige man nga rod, Manong Andrew. Ngam saan mo pa nga ibagbaga ka dadadi ti planok nga ipapanaw ditoy. Kasano ako na pumanaw ka ditoy? Pumanawak mo ton Pangaasim, Flora. Saan ka pumanaw? Tapno adda awagak apagdamagan iti mapaspasamak dito rancho. Ha? O sige. Ay nga maikawak lakit din no makapanaw ka ditoy. Ano sa mon tapno makaturpos ni Aimee? Iti sana mabayag. May santon adi adal. Uwan man langan. Dapukan ka. Agyanak pa dito rancho. Agyaman unay kan ka, Flora. Katsapay lang ko, ma. Taad na makita ni Manong Andrew apagtrabahuan. Kan pakidagusak. Alang arol, masapa ak amapan tapno makasubli ak matlangin ton malam. Agsagana kan ton Aimee. Tamabalin ta ti pumanaw dito rancho apama na makasangpetak. Kat kasanuti ko nam nga iyag mo a babae. Saan nga tarupat kwarta ako nam? Tigayam na tayo nga inana ti akin ko ay ti rancho, mama. Ngam ti agsyuman ken kwa na ti agari. Pinagbalinda ni Aimee akatulong iti rancho. Nagawan mo ti puso na daytan nga agsyuman. Masyanak unay ka ni Aimee. Kaya't na ti makaturpos. Ngam pinagsardeng da tapno iso ti mangkita kadag iti agi proseso. Kan agpasteurize iti maala da agatas dagiti baka da. Adda ka di panagayat mo iti dayta babae? Wano, kaasila ang ti marikrik nam kankwana. Damo pala anak itak. Inayat kon, mama. Nasingpet ni Aimee. O sige, iyag mo ditoy. Tagpaay akas katulong. Tapno maobserbaran tayo. No saan arupa ti kwarta ako nam. Inton umay, agpamarangak kas security guard iti balay.
Iji quarters ti sigo da security guard ti pagyanan mi. Duamat ti kwarto ijay. At na nakasagana apagyanan na iji syudad. May sa akatulong, Gwardiya Akmat. Ha? Kaya't mo asawan. May sa abalay, ti pagyanan nyo adwa? Juan Flora. Security guard ak, kat paralutumat ni Aimee. Uy, saan mo nga taapagaramidan iti dakos ti gayam ko? Ikarit nga ayawanak ni Aimee. At damat kontakyo ti tunggal maysa. Mabalin mo nga awagan tapno kumustahem no niya ti kasasaad na. No, Jack, tumakontak ti gayam ko. Ipabirok ka iti pulis. Wala. No kayat mo, sumurot ka tapno makitam ti balay apagyanan mi tapno di ka agdwa-dwa. Saanan? Ang mga makita da nga awan tayo atalo kat delikado. Ala, mapan kami nga rodan. Ibagamton ka na kuwadaan apan kami. Malaman. Iso ang sigurado ang nagawidan ni Daddy. Talaga ka di saan kayo nagpakada? Saanan? No siyak, sigurado adidak palubusan no agpakadaak. Nimat Andrew, pagarupan da at saan apanangtad ni Auntie Magda iti sweldo na, no apay apimanaw. Adda ka din ni Aimee dito'y rancho. Saan sa mata nagawid iti rabi? Awan mo't dito'y, ma'am. Nakuna na ngamin, akayat na ti agtrabaho. Ta ituloy na kano ti panagadal na. Anya, pagadalan na ti bagbagina, kasta ka di. Oh, mabalin ayamot ti kasta. Mabalin, no kabaalan na lakit di, madam. Kasano ko maamapaggidan na ti agtrabaho? Ay, awan latam mo kon. Ado mo ti kasta, madam? Asino nga ron itatimang kita kadagiti kakadwam? Ayan mo't dayjay nga Andro. Di yun samot into ti sweldo na, madam. Pimanaw mo't. Anya? Oh, nagkuyog lakit di dagijay apimanaw. Ha, dagiti sinalbag. Nagtaray da siguron. Awanen ti anak mo agarang ganjang. Nagtaraydan kan ni Andro. Anya, no kasta, awan tinangtad iti kanan dagiti baka iti kamarin? Nalabit. Jak nga minan di manon ijay. Ijay lang pasdek tinapanak. Oh, Nagawidak adagos gapo iti naamwak. asino pa iti mangkita kadagiti manggatas iti baka kaya nagproseso? Adamot kit din ni Flora. Amo namat, tainsuro ni Aimee. Ngem duma ano adda ni Aimee, takabain kantong palan dagiti trabahador ti ibagana. Apay, siyak, dedak ka di kabain kantong palan. Flora, ited mo ngamin ti sweldo dagiti trabahador tapno di da pumanaw. Jak amo no asino pa iti makaamo nga agpasturize iti gatas no pumanaw ni Flora. Nakadanong Umunag tan iti gate ti balay ti agbalin nga amo ta. Nagdakkel abalay. Nagpipintas dagiti masetas iti aglawlaw ti arubayan na. Mapantapay basit iti quarters ng iti gwardiya, ta ibati ta ti gamit ta. Kan aginanak ka pa, no napanog ka iti biyahe. Ayan ti kwarter ako nam. Iti lukod ang tinagkala balay. Anda kusina, kan dua kwarto na. Kaano ta akasaot ti kunkunam nga agbalin nga amo ta? Di ka kadipa aginana? Apay, saan ka napanog iti biyahe? Sige nga rod. Sapay kumaa, takayat dak akas katulong da. Nakasaukon. Ket kayat da ka. Ay, makisarita kalatta ka ni madam. Tapno agam amu kayo man. Nagbaliga ka nagpapanaw ka ni Aimee dito'y balay. Iso nagkasata anak ko. Kasano dagiti trabaho na ijay pasdag apag prosesoan, mami?
Dayta nga agpayso ti parikot. Kanayo nagto ti mapan ijay takitaag ti araramidan da. Sana bale, tadamot ijay ni Flora. Ikantak ngayam iti kwarta, tamapanak ijay syudad inton bigat. Adan tumanan klase mi. O sige, lalaingam anak ko. Dandani nag-retire dagiti mamaestra ditoy. Sekanto ti maysa ka dagiti sumukat a maestra ditoy. Bareng makapasak, mami. Ado nga min ti bagsak ko daytoy napalabas a semestre. Anya, apay ngay nga dabagsak mo. O sayang pa'y nukasta. Di pa'y ulitam manan. No magagatak amangulit, mami. Claudia, kasano nga ron ang makaturpos ka no saan mo nga ulitan? Pagpili ka, ano niya ti kayat mo akwarto ka nagatidwa. Umunag ka, taagin na ka. Agyaman ako, Nay, Andrew. Ibilang ko dahito'y adakkel nga utang ko anaimbag anakam. Saan mo na panunutan na ita? Tinasken, kat matunoy mo ti arapap mo. Tapno di na kairuruman tagsyuman kan ka. Sapay ko mata makaturposak. Tapno maaramid ko ti rumbang apara kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Kukwan ni Mami ti rancho. Awan karbangan dagijay nga agina. Nagturidan nga agari iti sanda ako kwa. No iti lintag, talagang awan karbangan da. Nagkalay sa ka di dadim kan tagsyuman kan ka? Saan daan nagkalaysa? Basta insangpet ni Daddy ida, ijay balay. Naimbag abigat yo, madam. Kastamat balasang ko. Si kagayam ti bagbagada asubrak a para luto dito'y balay. Wen, madam. Kayat ko ngamin ti makaurnong. Tapno maituloy ko matlaang ti panagadal ko. Kasta ka di balasang ko. Bilibak iti kinagagat mo nga agadal. Takayat mo pa'y agtrabaho, tapno makaadal ka. Itamot laang, mabalin mo ti mangrugi. Agyaman ako, Nay, madam. Napatag ngamin kanyak ti adal. Tapno daras ka ang makaurnong. Ingat nga tok ti sweldom iti binulan. Agyaman akla unay, madam. Nagsayaat kayo unay. Kumusta ti damo nga aldaw mo iti palay ni madam? Nasayaat damat, Andrew. Dinamag na, no ijayak a maturog. Ngam imbaga ka dito'y akon quarters. Tadda dito'y dagiti gamit ko. Nasayat mo't no kasta? Aimee, sapay ko mata, di nakagura iti ibagakan ka. Anya ti bagam? Apay ko makagura ka. Iti kaano man, saan ka ang mabalin aguraan? Tanasingpot ka kanyak. Nga oray ibagak, ada panagayat ko ken ka. Agpayso ka di, ti ibagbagam. Agpayso. Iso nga inawis ka nga umay dito syudad. Tama sa irtiriknak na makitkitak ti panagsangsangit mo iji rancho. Sinipsiputan nak, ijay rancho. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serya tayo itaalawas ang napuluhan. Awan, karbangan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan.
Ti napalabas, kaya't damagda kan Claudia apapanawon ni Aimee tapno matagikwada ti rancho. Gapo tamaasi unay ni Andrew kan ni Aimee, tinulag na ti inana nga alaan da ni Aimee kas katulong. Idinaduktalan mat ni Magda ti kaawan da Andrew kan Aimee, naragsakan da itoy. Iti met syudad, may sa akatulong ni Aimee, idinto ta nagpamarang agwardya ni Andrew. Iti may sang aldaw, adda imbaga ni Andrew kan ni Aimee. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas ang napauluhan. Awan karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agpayso ka di, ti ibagbagan. Agpayso, iso nga inawis kang umay dito syudad. Tamasair tiriknak no makitkitak ti panagsangsangit mo ijaransyo. Sinipsiputan nak, iti rancho. Diyaking gagara ti mang sipot ken ka. Ngam naamwak ti mapaspasamak, kabayatan ti panagyan ko ijay. Amom, limagan pa'y kit ti barukong ko, idi nakapanawak ijay. Angam, pasensya kan, tawan mat igam ko a kwarta. Amok asaan nga inted ni Auntie Magda ti sweldom. Basit la agad na jay. Dakdakkel tinagunod ko iti panagyan ko ijay. Anya ti kayat mo asawan. Anya ko mati nagunod mo. Anyan di imbagak. Ay, lipatan mo. Diyak mo tin amutin sa usawang ko. Andrew, kunam a security guard ka. Ngam, di ka mat nakita itay dito eh. Ay, sana dito iti pagbantayak. Ije pasdek nga yan tinegosyo da madam. Pasdak nga ayan tinegosyo na, kunam? Ayan ka di dahi ta pasdak. Iti sentro ti syudad. Bayam, ipasarakan to ijay. Sino ka? Ken, apay nga da ka dito kusina mi? Ha? Siyak ti kabarbaro akatulong yun, sir. Si kakaditi anak ni madam? Siyak ti anak ni mama. Ngam, imposible nga agkatulong ti kaskan kakapintas. Agpayso ka di akatulong ka? Adda ka di nga aglutluto iti makan dito'y balayo? No sa anak akatulong, sir? Ay, no anak na ka ni madam, naggapwam. Tadi kamot nakitkita manipod si Mrekak akas katulong. Mistake ti imbagam adinak nakitkita. Kat no agsangsango tay ta. Ita ka lang ang makita ti kayat ko asawan, sir. Ha? Nagbanglo day talutlutum Nalaing kakadimot lang agluto? Saan kon nga ibagkat ti bukod ko atugaw? Ngamda kayon to ti mangibaga, no naimas no saan inton maramanan nyo, sir. Ramanak man nga rod, no naimas matlaang ti luto tinapintas, para luto? Saan pa ang naluto, sir? Inton maluto, sayon to ramanan. Kasta ka di. Ala, agsubliak to nga rod inton madamdama. Kaya't ko amakit kita ti kinapintas, ti para luto. Ala, ituloy mo nga rod ti agluto. Naggapu ka di ta kusina, anak ang si iho. Ada ka di inaramid mo dita? Ni mamamat. Amo mama, napintas ng agpayso ti para luto. Nalaing mat ni Manong. Day tangiwat mo. Amo matibili ni Manong mo saan ka di? Ang damat ijay kusina, mami. Di namang nagtibagbagak. May mayat matlaang no saan mo adakdakamatan akabsat mo ni Andrew. Mama, aglabas iti panubok ko ti babae. Di ka kumaagar-aramid ti mati. Amangan no saan akayat ni Andrew ti aramidem. Apay kumasaan, mami. Pagyamanan nakit di
Numaduktalan tayo ti kinapudno. Anya kinapudno ti sasawam. Pangaasim, di ka agaramid iti saan aba iparbeng. Apayakas lang naliday ka si Mangpad iti quarters. Jack magustuhan ti panagngiri-ngiri si. Kan panagkidkid day ti anak ni boss. Saan mo italtalak day jay? Talaga akas dyan na. Ngam di na kapagaramidan iti dakas day jay. Sigurado ka kadi? Saan ka komportable nga agtrabaho ijay? No adda day jay nga anak ni boss? Ha? Apay ko makabutlang mo. Kat natataer ngam siya. Para kanyag, sikapay laang ti katauran. Nangruna ti pusom. Saan ko ang mailadawan ti kinataer ti pusom? Naks ha? Limok magtipuso ka di na oras. Di kagdanag. Ipasigurado ka di na kapagaramidan iti dakas da di alalaki. No agtultuloy akanayon nakakiddayan kan ngirsyan day jay. Pumanawak langan dito eh. Narigat ti agbirok iti nasayaat nga amo dito syudad. No restaurant, no sabali ti pagtrabahwam, masapol nga agabang kapay iti kwarto apagyanam. Kaslamat nga min balasubas ti panagkitak kan kuana, Andrew. Rabin, ngam imay kapay diti balay. Ada ka di importante nga ibagam, iho. Mami, pagkibaga ka ni Jervy, asaan na alabsan narabakan ni Aimee? Ada ka di madi nga inaramid ni Jervy kan kuana. Kuno ni Aimee, di na kano kaya ti panangkid-kid day kan panagnir-ngir si ni Jervy. Bastos ka no? Kunakon ket nga inggaraw manon ni Jervy ti kinapilyo na. Bayam tabagbaga ak ti kabsat mo. Amangan magbirok iti sabali at trabaho na, no di na kaya ti aramida ni Jervy. Di kagda nag-iho. Dumanon ka ni Jervy ti imbaga. San mo nga ininted ti sweldo dagiti trabahador, iso ang nagpapanaw da. Itatabasitan ti kadwa tayo dito rancho, mangrugin ngagsakit dagiti daduma abaka. Anya nga rod ita ti rumbeng amaramid. Ayan ti kwarta. Tamangalaak iti veterinaryo amang taming kadagiti baka. Kwarta? Awanan. Anya? Nagasto tayon ti kwarta. Kasano kumanagasto tayo? Dagiti nausari ti kusina. Ti pinagbayad ni Claudia ije pagadalan. Aniya. Pinagsardeng mo ni Aimee iti panagadal na. Ita, awanan ti kwarta tayo. Ayan dagiti naglakwan iti gatas. Naglako tayo pa iti baka itay nabit lang. Ayan ti kwarta. Adda ijay bangko. Ayan ti libreta. Kita agman. Adda ijay kwarto. Aguray, tay nakkitaan. Hi, beautiful. Makitam ka di daytoy basitabag? Kitam ti linaw na. Apay ka di day tabag, sir. Apay ko maakita ak tilinaon na. Nadamag ko akayat mo kano ti makaadal. Day talinaon ti bag ti usaram. Tapno matunoy mo ti arapaap mo. Kasano ko maamatunoy ko ti arapaap ko? Babaan day tabag. Lukatak ti bag. Tapno makita ken maawatam ti ibagbagakan ka. Oh, anday ta. Nagado ak kwarta. Apay ko madayta. Nulakid di kayat mo ti makirelasyon kanyag. Pagadalan ka. Kukwam da ito ya kwarta. Sa anak arupat kwarta? Kukwam lang ti kwartam? Agtrabaho ak, tapno magunod ko ti arapaap ko. Saan kat nga agtawad iti kaskan ka amata pobre? Ditakan. Di na kayat ti kwarta. Ado da ito yan na kwarta.
Agbiag kuma iti nasaliwan-wan day jeng Aimee. Ang, wow. Bilibak ka ni Aimee. Saan narupat kwarta? Akas kadang itiim mo na ang nakarelasyon ni Manong. Nasarakan matlangan ni Manong tinasingpat. Kan napudno kan kuana. Madam, nagsayat kayo kanyak. Ngam, jak maawatan. No apay akas jay ti anak iyo. Ni Jervy ka di tidakdakamatem, iha. Awan sa bali, madam. Apay adi nagsardengan. Impakita na ti ado a kwarta. Tapno makirelasyon na klang kan kuana. Iti kaano man. Jak ilako ti bagit, madam. Inaramid ni Jervy kan kadayta, iha. Wen, madam. Iso apo manawak laangan dito balayo. Pangaasim, iha. Masigurado nga agliday manan ti anak ko. Kasano ko mga agliday ni Sir Jervy, madam? Maamuam to ti amin, iha. Nga masakbay na, ada ko madamagak, kat tipod no kumalaang ti ibakam. Anya ka didayta, madam? Ada ka di relasyon nyo kani Andrew. Numan pa'y saan ko pa'y asinong batan? Napudno ti panagayat ko kan kuana, madam. Uray agpada kami amarigrigat. Iso ti ay ayatag. Oh, maragsakan ako na iti na itangay bagam, iha. Di kay maawatan, madam. Adala ang tao akayat ko makasarita. Sakbay nga adda maamuam, iha. Anya ka diti pagsasaritaan tayo diti opisina, na inawagan na kami, mama. May papan ka di dayto iti inaramid ko, mama. Awan sa bali, iho. Di kayo maawatan, mama. Jervy, anya ka diti mapaspasamak. Pakawanan nak, Manong. Kaya't ko lang ang maamuan, nunapudno ni Aimee kan ka. Apay, anya tinaramid mo? Pinakita ak iti adu a kwarta, Manong. Imbaga nga aramatan na nga agadal. Basta makirelasyon kanyak. Ang di na kayat, Manong. Nagpakada kanyak, tadi na kaya tinaramid ni Jervy. Dinamag ko no da relasyon nyo. Katamom no anya ti insumbat na, iho. Anya tinsungbat na, mama? Kastoy ti kunana. Numan pa'y saan ko pa'y asinong batan. Isulaang ti ayatek. Uray agpada kami amarigrigat. Dayta ti kunana. Kasta ka di, mama? Agyaman na, Jervy, ading ko, ha? Naamuan tayo. Asaan arupat kwarta tinapili? Uray maamuanan nga anak ka, iho. Pakawanan na kumaha, Aimee. Awan ti da kasagandat ko kan ka. Bayan na ko mga palawag. Anya ko mati ipalawag mo, ako nam. Sige. Sisasagana ak adumngag. Ti kinabastos ko kan ka. Kaya't ko lang at tulungan ni Manong Andro. Di ka maawatan. Anya ka diti kayat mo nga ibuksilan. Ningamin Manong Andro, kat adda idi ti kinarelasyon na ababae. Kalpasan na nakaala da iti dakkal agatad kan kuana. Insukat da iti sabali. Di ka maawatan. Apay nga ibagbagam da ita kanyak. Ni ka di Andrew a security guard tidakda ka matam? Saan na nga mo tinaramid ko? Naibaga na ngamin, ngayayatan na ka. Iso a pinadasnak apakitaan iti kwarta. Kasta ka di? Pakawanan nak. Ngamin naramid ko lang dayjay. Takitaak, no napuno kamatlaan kan kuana. Nabayag kayo ka di? Nga agam-am mo kan ni Andrew?
Dakkel ti pinukaw mo a kwarta. Isuaman ni po dita. Ikatag ti karbengam nga agwidro iti kwarta iti bangko. Saan kagayam ang mapagtalkan? Saan mo kumamat nga aramidan kanyak dayta, Julius? Himpay ko amin kan kaapanagtalag. Ngam dinadahil mo. Ita, awanin ti anak ko ditoy. Napnapanan na ngatan. Apay asapulem. Kat nakitaray nga rod iti dayjay at trabahador iti rancho. Ditay pay ammo, nupudno anak itaray wano saan. Kat anya nga rod ti panagkunam iti panagkuyog da apim manaw. Ken nasinged da iti tunggal maysa. Saan na makaas-asawa ti anak ko? No diket kayat na ti agadal. Amok pay. Apay nga rod anakigid da napimanaw ka ni Andro. Nagtaray dalakit di. Tapno daras ka makaturpos, in ka nag-enroll. Madama pa lang ti enrollment. Enroll? Andrew, awan pa'y urnong ko. Nupod nung ay ayaten nak. Bayam asyak ti mang tulong ken ka nga agadal. Kalpasan ti panagadal mo, pangasim. Umanugot ka nga kalaysatan. Kalaysa? Di ka pa'y sinungbatan? Kalaysan? Amok nga ay ayaten nak, mat. Isaasaan ka na makalibak. Makalibak? Sino tinangibagakan ka nga ay ayatan ka? Inak ni Mama Lolita. Kan kabsat ko ni Jervy. Anya? Pudno ka di dayta nga ibagbagam? Pakawanan na ko ma, no nagpamarangak akatulong yu irancho. No kasta? Nagpamarang ka amarigrigat? Mangilasin ka iti gatas nga ikabil ko iti bathtub ko. Ibagayo akan ni Sir Julius. Tabambantayan naman dagiti gatas. Binilang na pa'y, numano abote tinalpas na pasteurize. Ma'am, kunamat kanyak Di pa'y imbaga ni Aimee nga awagan mi iti ma'am. Idinto ta iso ti akin ko kwa iti rancho. Si Kaki Ideng. Mangin insulto ka kadi? Saan mat? Ibagbagak lang ti pudno iti tao apagarupan na kat na nga tula unay. Ngam saan mat? Addan to aldaw mo kanyak, si kakatulong. Or-orayag day tang aldaw, Claudia. Pagtalawan man na dya a Flora iti pasdak, mami. Apay kumaapagtalaw. Iso lang ti makaambo ka dagiti trabaho a pinanawan ni Aimee. Nainsultuak, iti imbaga na nga agin nga to akano, kat saan mat? Anya nga tati aramidan ta iti dayjay a Flora. Diyak kaya ta makita dayjay a Flora, ijay rancho. No di mo kaya ta makita ni Flora. Saan ka naamap-mapan ijay? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryeta yu italawas ang napauluhan. Awanang karbengan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naduktalan ni Julius ti panakawidro ti dakkel agatad iti bangkuda. Inikat na ti karbengan ni Magda nga agwidro iti kwarta kat inala na ti libreta di bangko. Iti may sangal daw, bimmalaat ni Julius iti saritaan da Magda ken Claudia.
Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo italawas ang napuluhan. Awan, karbangan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Anya nga ta ti aramidan ta iti dayjay a Flora. Diyak kayat amakita dayjay a Flora ijay rancho, mami. No di mo kaya ta makita, Ah. saan ka namapmapan ni Gerancho? Daddy Julius, ada kayo madgayam dita. Itayak pa'y ditoy, ngam didak nadlaw, tanapasnek kayo nga agsarsarita iti saan nga umno. Claudia, manipod ita, sana na mabali na kargam iti gatas ti battab mo. Nawatam, Oh, Julius. may sakamat, Magda! Hello, gayam. Imbag ta nakaawak ka. Kumusta ka nga dita syudad? Agad-adalak, gayam. Pagad-adalan ni Andrew. Anya? Husto ka di tinangag ko? Pagad-adalan na ka ni Andrew, kunam? Wen, gayam. Kumusta mo't ni Daddy? Ikwa. Ay, ijak man maawatan, gayam. Manipod awang ka, madlaw ko analiday. Kan, saan mo't akas idi ti kinalastog dagiti agina? Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Di ka maawatan. No nga mintumangsit ni Claudia, ay, sungbatak at masurunak. Uray dengdenggan ni Sir Julius, di namot isakit. Kasta ka di? Itaman pa'y. Flora, idanon mo man ti pa kumusta ka ni Daddy? Dumanon, gayam. Imawag kanyak ni Aimee, sir. Kumusta kayo kano? Ha? Ayan ka diti anak ko. Agad-adal kano ijay syudad, sir. Pagad-adalan ni Andrew. Anya? Nagtipon dangatan iti dayjay nga Andrew? Awan mo timbaga na akasta, sir. Idi pa'y laeng. Imbaga na amapan ijay syudad. Tapno makapagtrabaho. Kat mapagadal na ti bagbagi na. Kasta ka di. Flora, amum ka di no sa dino tayan na ijay syudad? Saan, sir? Di namot imbaga. Ngam imbaga na ama kumikom nga agad-adal. Ado ka no ti ar-aramiden na. Iso asaan ko disturbol. Kasano dayto yan, mami? Ado mo tibagsak ko ijay pagadalan. Anya ita ti aramidan ta. Sapay di ka maikan iti adu a kwarta. Tasaanen akas idi ang mabalin ko lata ti ag-withdraw iti kwarta. Siribam man ni Daddy Julius, mami. Mapusipos mo siguro man ang tiulo na. Bareng sabali nga minitan ni Julius. Kasla ka iliw nan samot ti anak na nga awanan serbi. Ayan nga tamat dayjay a babae. Siguro, agdandan nada iti dayjay a mamirmiraot nga Andrew. Lakit di. Ang mga numasikog pa yan. Yak! Day takat masikugan. Diyak kayat ti agsikog. No saan abak nang ti ama ti agbalin nga anak ko. Rumbang laang. Usaram ti utek mo. No kayat mo anasaliwanwan ti panagbiag mo. Dilimak ka na kiti grado, Maimi. Nagngangato. Wena, tadyak kayat ama pa ay ti magpapahadal kanya. Ay ayatin ka unay. Aramidak ti amin. Tapno na saya ti masakbayan ti pamilyata. Aramidak dagitoy. Gapoy ti nalaos a panagayat ko ken ka. Kan para ti masakbayan ti pamilyata. Ay, ayatan ka matunay, Andrew. Idi, naliday ti biyag ko. Kat sikat ti nagbalin ang musika, anang biyag itinaliday alubong ko. Inton makaturpos ka. Agpakita ta ka ni Dadim. Kidawon ta ti pamalubos na ngagkalaysata.
Sikat ti makaam mo. Superstar iti biyag ko. Ha? Unay ka dito superstar. Nalabos mo tin Pudno ti bagbagag. Sikat ti kapatgan ita iti biyag ko. Ay ayatan ka unay, Andrew. Ay ayatan kamot unay-unay, Amy. Umay ka di tumulong diti rancho tay may ka, Claudia. Kunak mano agad adal ka. Apay nga da ka ditoy. Diyak kaya ti tabas ti dilam, si ka babaunan. Imbaga ti babaunan, tada pa kairanudan ti akin babaunan. Ngam ti papakpakan, ngawan pa kairanudan ti mangpakpakan. Aglablabas kan si ka babaunan. Aguray ka man. Sige, padasan nakasagidon tadi katrasan. Agtrabahon tupay dito'y idi ni Aimee. Idin to ta si kakot saan. Huh? Suron kon? Pagbabawyam day ito nga'y naramid mo kanyak. Iti anya aga po nga agbabawi ak? Huh? Kukom aya day ti rancho, kat kukwa ti ina ni Aimee? Dumtang to ti aldaw. Agpakawan ka kanyak. Tu, iti anya aga po. Anya ko mati basol ko ken ka. Sika ti rumbang nga agpakawan ka ni Aimee, Claudia. At dagayam ko akaadalan ni Aimee. Imbagada analaing kano ni Aimee. Kapkap na kan nga tati kabsat mo ni Aimee. May mayatan ni Aimee. Ngam ti daddumaan na karelasyon ni Manong, mama. Day tamo ti pamatik, iho. Itinabiit a panagyan ni Aimee di ti balay. Nakitak ti kinasingpat na. Nasarakan mo't langan ni Manong ti maibagay kan kuana. Nasingpat mo't ni Manong. Sika, iho. Kabaalam ka di mo ti agpamarang amarigrigan. Tapno masaraka mo ti babae, anapudno kan ka. Ah? Mama, saanan anas kan nga aramidak dayta? Saan ngamin arumbang nga itad amin akid daon ti babae? No kwarta ti kiddaon na. Dayta mo ti kamali idi ni manong mo. Nagtalag, kat inted na ti amin akid dawan dagiti babae kan kuana. Anya ka tati aramida kiti dayja, Flora. Masurunak unay kan kuana. Ay na, durabag kumadjay rupa na. Uray siyak. Di nakpay respetuan no mapanak ija rancho. Adala ko mapangtangdan ko, tamang tangdanak iti mangipungot kan kuana. Kas lakalalaingan no kas jay amapanak ijay rancho. Agkusilap. Adan tula aldaw na ako nak. Pagbabawyan na tinar-aramid na kanyak. Pagparin tumangak iti sangok dayjay a babae. Makabalis tanto matlaeng kan kuana. Ha, kukuana ita. Angam kukuha tanto mat. Kaano nga ta makabalas na, mami? Noan niya nga ta at ipampanakal dayjay a babae. Makapasuron. Kitaan nyo kit di, mami, ha? Amangan mat, no ada pagtultulagan da kan ni Daddy Julius. Saan kumot ngay palubos? Para kanyak laang ni Julius, agraman ti rancho. Nalpasan ana iproseso dagiti gatas, sir. I-deliver yo ka din, sir. Mabalin ka di ako muyog ka, taawan ti kaduhak. Imbagla para lista ka dagiti order. Umayak mo di pag-deliveran niyo, sir. Wen, Flora. At damot sidecar tay motora pag deliver ko iti gatas ti baka. Ada ka di mabalin ko apagtugawan iti sidecar ti motor, sir. Wen, tabasit lang ti gatas a may delivery ta. Sika ti mangkita iti listaan o asino dagiti nag-order. Ibagam laeng, ta iso ti pangipananta iti gatas. Sige nga rod, sir. Lumugan ak iti sidecar ti motor. Ala, intan, Flora. Apay, akimuyog ka kan ni Julius. Napanan nyo. No kumanasapsapa kayo ngay may, da kayo kumatikadwa ni Sir Julius, nana.
Saan ko maasyak? Nana, Nana, kun kunamkat kanya kun. Madam idi, tiawag mo kanyak. idi takunak no nasaya at kayo agsyuman kan ni Aimee. Ay nga saan matgayam? Saan kayo ang maikari nga agsyuman kan kwa na? Salawasaw! Di mo idiso tatong pamkanyak, Nana. Agyaman kayo, tabakit kayo. Iso adi kay patulan. Ngam no maminsan pa'y nga aramidin nyo dayta. Siyak timang tungpa kada kayo. Bastos! Amok mo timang respeto iti tao, arumbang nga irespeto. Ngam no kas kada kayo, ay nambarak. Agraraman kayo nga gina. Pimanaw kit din ja heredera, gapo kada kayo. Kumusta ti ay ayatak nga estudyante? Rabiin, ngam di ka pala mapaniti kwartom. Ilipas ko pa ito'y report nga aramidak. Superstar iti biyag ko. May salangan na semestre, malpaskan. May sakanton ka nagiti agmarcha ang mapan umawat iti diploma. Kat isagot kon to dahil ta a diploma, iti ay ayatak a superstar. Saan ka di ati diploma kat isagot iti naganak? Kuma, ngamjak narik na ti dungo ti maysa nga ama. Kasano kuma nga isagot ko kenkwana? No awan ka, sa anak a makaturpos. Kaguram ka di ti amam? Saan, Andrew? Ang mangnamnamaak, adumteng to ti gundaway, amariknak ti panangipatag kanyak ti amak. Kastamatan, amariknak ko mati panangipatag na kanyak. Bayam, tamapan tanto agpasyar iti rancho. Masigurado, akailiw na kamot ti amam. Dandanin agturpos ni Aimee iti kinaabugasya. Bilibak mat kadakwada ka ni Manong. Nabayag basitan ti relasyon da. Ngam nagtalin at daan na pudno iti tunggal maysa. Maragsakan para ka ni Manong mo. Kamaudyanan na. Nakasarak iti napudno ken kuana. Makapantayon to ije lugar da, no intayo ka sa uti amana. Sangon na tayo nga tati amana. Iso apimanaw ni Aimee. Ta saan ka no nga impakita ti amana ti dungo na ken kuana. Numapantayo kat di na tayo sangwan. Ti agsubli tayo ditoy. Awan parikot dita, mama. Sa bagay, husto ta ko nam iho. No di na tayo sangon, di agawin tayo. Kat agkalay sa dalatan. Adumat ti bagsak ko, mami. Makapasadutan ti mapanijay pagadalan. Kasano nga rodan, anak ko? Sana ka makairwar iti ado akwarta ni Dadim at Julius. Tilang masapul tayo ti ititid na. Sigurado. Ano ulitak nga alaan dagiti bagsak ko? Katagbayad akmanan. Apay ngamin, adi mo tinartarimaan tinagadal. Padasan pa'y ti dumawat ka ni Daddy Julius, mami. Padasak Nakuna na ngamin idi, nga apay kano anag bayagan, kat di kamot lamalpasen iti panagadal mo. No maminsan, nagadula unay mat ngamin ti papaarami dagiti professor mi, mami. Rumbeng ngamin nga aramidan nyo dagita. Jay kagiddan mo anagenrol iti kinamaestra, kat nagturpusan idi napan atawan. Makapasurun nga rod, mami. Kuna jay din asa anak kanupay ang mabalin nga graduar. Gaputa adu ti bagsak ko. Masapul nga dadak kala selebrasyon iti graduation mo, Aimee. Agyaman ak unay kan ka. Angam umanaya na makaturpusak. Kan maysa, ag-review ak pay. Kalpasan na, ag-examak. Basta, pakaragsakak no maselebraran ti paragturpos mo. Intayo ka na mamay ti may sa analata ka restaurant. Si kaman lang ti makaam mo, may superman. Siyempre, may superwoman. Itapay lang kablaawan kan.
Agyaman ako, Nay, Andrew, biyag ko. Sika, tiintin nagtilangit amang bayabay kanyak. Gapo, taawanan ni Mami iti biyag ko. Nera na siguro. Agayatak ngamin unay ken ka. Maiduma ka kada kini nagbalin a karelasyon ko. Julius, kasapulan ni Claudia ti kwarta. Ikan na kuma, tamapan mo't lang ijay syudad. Ituloy na, ti panagadal na. Saan ka di nga upat lang atawan ti kinamaestra? Manu atawanen ti panagadal na. Kuwang amin, Julius. Marigatan ka nung amin. Adabagsak na. Kaya't asawan day ta, asaan nga agadal ti into na rin na ijay syudad. Abagan ba't numakas asawan? Pag ko naamat amakas asawan. Apay nga ro da manu atawanan ket di mo't lamalmalpasan iti panagadal na. Sayang lang ti kwarta ginasgastos na. Sabali ti pangipanan na. Nagturad day tarupam nga umay dito'y balay mi. Kaam-amok a balay yu gaya mon daytoy. Ti amok, kat balay ti gayem ko ani Aimee daytoy. Makikabkab balay kayo laang. Talaga na puskol ti rupam. Awanan kay ti bain. Asino ka datang ata tinapuskol ti rupa na? Mayak ditoy, tada ibagak ka ni sir. Sa anak a makikabbalay tawan karbengak. Ada balay meng. Ay no! Ay, lapdan nakman. Ang mga noan niya ti maaramid ko iti day ti babae. Aramidam ta kayat mong aramidan ah. Ngambasol mo, nudyak maidanon ti idanon ko kumakan ni sir. Anya ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan, karbengan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas agparikot da magdakan Claudia tasan ang makaturpos ni Claudia gapo kadag iti bagsak na. Iti sabalya bangir umadanin ti panagturpos ni Aimee iti kinabuga siya. Iti may sangal daw anapan ni Flora iti balay da Julius. Nagsinungbat da kan ni Claudia. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napuluhan. Awan, karbengan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ay na! Lapdan nakman. Ang mga noan niya ti maaramid ko iti day ti babae. Sige aramidam ti kayat mong aramidan. Ngambasol mo, nudyak maidanon ti idanon ko kan ni sir. Anya ka di ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Umay ko kumaitad kada kayo ti listahan ti nag-order iti gatas. Ngam, simabat ni Claudia akasla ti Greg, sir. Panawan na kami ditoy, Claudia. Apay alapdam nga umay ni Flora dito'y balay. Ado ti may tultulong ni Flora kanyak ijay rancho. Kablawan kay ti panagturpos mo, iha. Agyaman ako, Nay, ma'am. Di na ka di mabalin nga awagan iti mama. Saan ka ta, ma'am? Ha? Sige, mama. Agyaman ako, Nay, iti kinasingpot yung kanya. Mama. Kablaawak man matyayayatek. Ti superwoman iti biyag ko. Agyaman ako, Nay, kan ka, Andrew. Happy graduation, Manang. Nagasat unay ni Manong kan ka. Manang kunakun Tamanong kumat ti agbalin nga asawam. Agyaman ako, Nay, kada kayo.
Natunoy ko matlaangan ti arapaap ko. Nakaturpusak matlaangan. Ala, intayo nga ro dun iti restaurant. Tani, itay pa yung agmanmandar ti tiyan ko. Karga ka nun. At to'y pa'y tinayon ti listaan, tinag-order iti gatas, sir. Agyaman ak, Flora. Awan gayam. Saan ka di pa nga imawag kan ka ni Aimee? Saan pa'y mat, sir? Iti naodi nga imawag akot makumiko medyo pagadalan. Ay, jak amaw, no naggraduaran, sir. Kasta ka di. Ala, ikumusta nagtuken kwa na intun umawag manen? Matungpal, sir. Saan ka di nga umawawag ka na kayo, sir? Napukaw ko ngamen ti cellphone ko, idi. Gimatang iti sabali. Kat nasukatan ti sigod a number ko. Ay, kasta ka di, sir? Ala, inak nga rodan iti rancho. Tanapan naggatas iti baka ti taduma akakadwak ijay, sir. Apay, anak kami suot ka simrag. Anya ka di tinapasamak di taruhar. May itay ni Flora, mami. Nagsinungbat kami. Idi may ni Daddy Julius. Pinastragnak. Anya? Anya ka no tigagaran ni Flora ditoy? Dahita ti dinamag ko itay ka ni Flora. Nga maditi sungbat na. Saan ka no nga umay makikabalay? Tada ka no balay da. Talaga apagpong tuten nakday dya a babae. Ha? Uray siyak, mami. No saan abim malaat itay ni Daddy Julius, amangan no nagpinungot kami. Dayjay ti ambisyosa. Kaya't nasamot ni Julius nga uray lakayan a maidiligkan ko na. Awan tilin na kayan ita, no kwarta ti pagsasaritaan, mami. Wan mo't kit di. Hanggang saan mo't unay ama ko na abak nang ni Julius. Ngam ado, ti atiwan na dito'y lugar tayo, mami. Mangrugimat gayaman ti panag-review iti review center, love. Wan, mayat na inakon ag-review. Tapno sigurado, love. Dahitamat ti kayat ko, tapno makasigurado ka. Sapay ko ma. Tama ka pasaak. Inton madanon ti bar exam me, love. Namnamag mat dayta, love. Amok kami na nasaririt ka. No pay kasta, aramidak amin akabaulak. Barang maigasat ko. Buyugan tay ti kararag. Adda kaasi ti apo karang tinapasnag nga kidaw iti kaasi na. Wen, Andrew. Awan sa bali akamangan no saan ani Apo Diyos. Dakkel ti kaasi na kadagiti mamatikan kwa na. Apay akasta day tarupam. Adda ka din nakaapam. Masurunak, mami. Binaunakit din ni Flora ang mga wit iti nakatimba gatas. Inyawid mo kuman tigatas Kasapulam tigatas, saan ka di? Ang mga numakita ni Daddy Julius, kat agungat, mami. Wen gayam. Manipod awan ni Aimee, dakkal tinagbaliwan na. Saan kas idi an nalukay kadata. Nagbalin mo ten akirmot. Kasuron ko mat dayjay nga, Aimee. Nagbali kita ng papanaw, nga kaslaad-adakit din ang nagmalas ta. Kastamot nga rod ti mariknak. Iso akasuron ko launay dayjay a babae. Awan lang nga rodan ditoy. Ngam isupay lang ti poon ti saan tayo apagkikin na awatan. Bilibak mat kadamanong kan Aimee. Takay kayat dati agyan ijay quarter ti security guard. Ngam ti agyan dito'y dakkel abalay. Saan gamin ang materialistic ni Aimee? Simple a tao, kan saan a naparamag. Sabagay, day tamot tinadlaw ko, mama. Ngam saan nga amo ni Aimee? Nga addadakkel abalay ni Manong iti asidag ti negosyo na.
Sigurado nga ijay dantong agyan, inton malpas ti kalaysada. Apaman ang makapasa ni Amy iti bar exam na. Ket addan tumanugang yung abogada, mama. Wan iho. At danto alain ni Manong mga opisina nanto iti asidag ti negosyo na. Naggasatan ni Manong. Tanasingpat ti asawaan na. Kabayatan asan pa yan ang rugi ti review. Kaya't mo kariti kumuyo kanyak, ijayan ti negosyok. Sige man nga ron. Sorwan nak, tapno makatulong akan ka. Alang ron, ngam narigat ti trabaho ijay. Dandani saan ka ngagtugaw? Anya tinarigrigat at trabaho. Tinigosyom? Wenno, ije rancho. Depende matkat di iti tao. Noan niya tinalaklakakin ko na. No mapadasak ti trabaho iti negosyom, ibagak to, noan niya tinalaklaka at trabaho para kanyak. Ijay kalangan ayan ti cashier. Agkahira ka. Amangan no mapukaw ti collection, no siyak ti pagyanam iti cashier. Andakin ka, no takawam ti koleksyon. Sika ti manager, iti dayto a supermarket. Owner ken manager. Pinanawam daytoy. Kat imay ka iti lugar mi. Kat nagpamarang kang aplikante iti rancho. Saan at trabaho ti sinapol ko ijay? No di kat sika. Anya? Kasano ko maasyak ti sinapol mo? Kat di nakpay matamam mo. Sa pulam ka di, ti saan mo pa'y ngamam mo? Nagsapula kiti nasingpet. Nagaget. Kang ronan ti amin napintas. Ket sika dayta, love. Mabalin a plano ni Apo Diyos ti panagsinarak ta, love. Agasam? Nagpamarang ka amarigrikat? Tapno lang masarakam ti agbalin nga asawam? Mamatiak matitimbagam, love. No saan ko nga inaramit tayo jay? Saan ka kumaan na sarakan? Anya ka di ti impakan mo ka ni Julius. Ta isakit nakalaunay, sika a babae. Adda ka di impakan nyo kan kwa na ide? Iso apagarupon nyo, nga da impakan ka? Ha, anya ti inted mo kan kuana, idinapan ka ije balay. Apay adiyo dinamag kan kwa na, ano interesado kayo ang mga mau, nana? Ti saludsod ko ti song batam. Madanagan kayo kaday. Ang mga no isukat na kada kayo, iso nga insecure kayo. Ha, anya nga insecure asasawam. Apay kumanga insecureak. Apay nga rod nga agdamag kala adagos no adda makitam. Ni Sir Julius ati pagdamagan yaw. Hay, di ta kayo manlangan ta dapay aramida. Oh, mabalin la ko matimang karamkam iti tao. Ay, inaramid kon iti dayta a babae. Saan ka di ani Flora dyan naggapo dito'y, mami? Awan sa bali no saan aday jay apu or ti kararuak. Nakitak asimrek, iti pagalaan ka dagiti timba, apang ikanda iti gatas ti baka. Aguray man, tapalab-ogak ti danga. Anya ti aramidam. Kargaak ting kayo iti ngato ti ruangan. No iduron na ti ruangan no rumwar, matinag ti kayo. Kat matamaan lakit di ti ulo na. Masurunak at talaga iti dayja a babae. Mapan kayo ijayan ni Daddy Julius, ta ipatungpal ko ti planok. Oh, sige, makaamukan, Claudia. Alaay ko to'y tugaw a pagbatayak amang ikabil iti kayo iti ngato ti ruangan. Inton rumwar ti danga. De na ipagarup nga adda kayo iti ngato. Makabalasak matlaangan kan kababae. Darasek, tapno awan makakita kanyak. Adto'y titugaw kan kayo.
agbatayak iti tugaw, ket ikabil ko ti kayo. Aday ta, pumanaw ako dito tapno awan makakita kanya. Anya nga tati naramin ni Claudia iti asidag ti ruangan. Nakita ka nagdardaras a pimanaw. Di namot inrikap analaing ti ruangan. Ay, amangan nagsuble. Magnaak man langan iti bakdor. Amangan nagsabat kami di tarwangan. Amangan nagsubang kami manang. Adu itatigatas anaala kadag iti baka. Kasapulan pa ititimba ditoy. Kurang titimba? Masapul nga rod nga inak mangala ititimba. Ingka man nga rod, at dangamin na panandag iti kakadwa. O sige, tamapanak. Kunwari, nasingpat ka nagagatak, tapno din nakisukhat ka ni Flora. Mapanak iti pagalaan ititimba. Barang ipiyar naman ng tilibreta ti bangko kanya. Adakon iti ruangan ti pagalaan iti timba. Di damot inrikap anaimbag. Iduron ko tapno makastra ka. Anay ko. Anya dyan naggapo iti nga to. Anay ko, natamaan ti ulok. Kasla maulawak pa yan. Mami! Ay, tinapasamak kada kayo! Apay nga indoron nyo ti ruangan, Mami. Da kayo kat nga ro, tinatamaan iti kayo. Saan ka di anag na di babae dito'y? Apay asyak, tinatamaan iti kayo. Mas dawak, tadamutan iti pagprosesuan. Nagnangata iti bangir. Maulawak, nagsakit. Anya itatiramidag, Mami. Agdardara ti ulo yo. Agpaarayat ka kadagiti kakanuan iti rancho. Tulong! Arayatan da kami! Tulong! Anya tinapasamak ditoy. Itala nga nagdisnudo ka at tumulong, ngam kastapay tinapasamak mo? Agdardara ti ulo na, Daddy Julius. Kasanwa napasamak da itoy? Imposible da itoy. At da ka din ng pang-or di ta ulom? Ipantayo ko maidyo ospital, Daddy. O sige, ipantayo. Inakisaga na tilugan. Wan, Daddy Julius, saan nga agsardang ti panagdara ti ulo na? Naipaskil nga tan tinagan dagiti nakapasay ti bar exam? Madanaga na, Clav. Amangan no sana na inayon tinagan ko iti listahan dagiti nakapasa. Anya nga rod no awan nagan mo. Adda pa'y mat sumarunumanan nga exam yo? Agnerbyosak matan. Madanagan akmatan. No anya man ti resulta ti amin, naskan nga awatam. Di na kon. Adda pa'y mat sumarunong nga exam? Anus lang ti kasapulan. Sa bagay, masapul nga aklunak, no anyaman ti resulta ti amin. Apay nga agdardaras ka, papanam. Mapanak iti nakapaskilan tinagan dagiti nakapasay ti bar exam, Mama. Si kamot yan ada magagaran, ngamdaay mi kan Andrew, iho. Diyay ngamin gayem ko nga staff nga dayjay pagadalan. Intyat na kanyak nga adda kanun ijay bulletin board ti resulta, Mama. Dinamag mo kumaakan kwa na, no nakapasamot laang ni Amy. Ay, nag-offline matan, Mama. Adda siguro importante nga ramiden na. Sa bagay, kasta nga agpaiso ti empleyado no da boss na. Masapul nga agtulnog iti ipaaramid da kwa na. Nakapasangatan ni Amy iti bar exam. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan ti seryeta yu ita alawas a napauluan.
Awan Karbengan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Awan, Karbengan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dinamag mo kumakankwana no nakapasamot laang ni Aimee, iho. Nag-offline matan, mami. Adda siguro importanteng aramidan na. Sa bagay, kasta talaga't empleyado. Masapol nga agtulnog iti boss na. Ina ko na, imbag ita, tabasit pa iti tao. Narigat no adunto ti tao. Iyawag mo adagos kanyak no anya ti resulta, iho. Ariglado, mama. Apay nga minanapan kayo ijay, mami. Saan ka di nga imbaga kamangi kabilak iti kayo iti nga to ti ruangan? Naawa ni ti panunot ko. Kunak no nalpasen anag na ni Flora ijay. Nagalis akas lakiwat day ja babay. Addan to aramidak kan kwa na? Ijay likod nga ta tinagnaan na. Taapay asaan nga iso tinatamaan. Ti kunak kat adda pay laang ijaunag. Saan mat? Ta idikwan? Da kayo mat tinapan ijay. Agkurang nga mintitimba. Iso amapanak ko mamangala. Apay ngamin, ada kayo tinapan. Nangibaon kayo kumaiti sa bali. Agpabanglo ako mangarod ka ni Julius. Hanggang kasdyan mutaan tinapasamak. Iso ada kayon tinapan na ngala, kasta ka di? Diyo amo nga dak di tarwar ti ruangan. Nangeg ko amin ti saritaan yo iti anak mo, Magda. Julius, adda ka dinangag mo. Nangeg ko nga rodami na saritaan yo. Gapo iti dakes a plano yo. Da kayo matlaang tinagsagrap. Ha, makapadismaya kayo. Nagdakes ti aramid yung agina. Nagbidot laang mo ti anak ko, Julius. Kasanon no siyak tinagnay jay. Kaslada kayon nga agina tinangdangran kanyak. Ngamawan ti kasta panggapmikan ka. Apay, di mo inanawa ti anak mo iti plano ng aramiden. Jay kunakon, kasanon, no siyak, tinakapasamakan ti kasta. Aimee, umay ka dito, Attorney Aimee. Ha? Anya ti kunam? Love? Top 10 ka, love. Adda ni Jervy Ijayan ti bulletin board. Kauawag na. Pudno ka di, love? Nakapasaak? Saan ka lang nga nakapasa? Adda ka kano iti top 10. Agyaman ako na, Diyos ko. Natungpal ti arapaap ko. Mabalinta na pasyaran ni Dadim. Kayat mo apasyaran ta ni Daddy, love? Kailiw ko matiransyo. Napadasak ngamin tinagbali na katulong ijay. When tanagpakan ka iti garami kan ruot kadag iti baka. Idinto tamay sa kagayam abilyonaryo. No saan ka nagbali na katulong iti rancho, saan ka kumamot na nasarakan? Ay, kita nyo tilinaw ti pagiwarnak, sir. Oh, ay. Anya ka di dayta. Tauray ka lang nagtartaray at manon dito'y ayan ko. Ay, top 10 tigayim ko iti bar exam, sir. Nga ay may top 10. Ha? May son, ananay nga abogado tigayim ko. Anya? Ti anak ko? Nagturpos nga uray pimanaw iti puder ko. Maragsa ka nak amang ipadamag ka na kayo iti balegi tigayim ko, sir. Ha? Flora,
Malagip na pa'y nga tati anak ko. Saan ka da pinakumustahan na kayo, sir? Kaawatan, ngawan tigura na kada kayo. Sapay ko ma. Mailiw ako ni ti anak ko. Kasano ang makapagkidawak iti pamakawan ken ko na? Saan yun akagura tigayim ko, sir? Naamiris kon dagiti kamalik. Nakapagpanunutag, idi pinanawan nak ti anak ko. Mabalin mo kano ti agawid. Kuna ti doktor, mami. Saan samot ang nagsubsubli ni Julius diti ospital? Idinapanak iti pagbayadan. Binayadan kanumat ni Daddy Julius ti bill dito yung ospital. Kasta ka di. Mabainak paikit din gapo iti napasamak. Ni Flora ko matamaan. Hanggang syakmatan. Uray kumamat, no saan anangag ni Daddy Julius ti saritaan ta. Nagmalas nga rod. Di talakat nga minagananad. Papuskulon talatan ti rupata. Awan mo't papananta sa bali. No di ijay balay ni Julius. Diyak lakit di kayat ti agsubli nga agab-abang iti pagyanan tayo akas idi, mami. Uray siyak Nang runa kat agpadpadamot nga awan trabaho ta. Ada pagiwarnak dito'y lamiseta iti salas. Kita man. Ada na linyaan iti ballpen. Basa man. Dagiti nakapasa iti bar exam. Malvar Aimee de Vera? Anya tinakitam di ta pagiwarnak. Tauray kala nagnanga. Basaam tinalinyaan iti ballpen anagan, mami. Yawat mo. Takitaak man. Ato Saan nga ta? Aka nagnagan na lang dayta. Ang uray ti middle name na Adivera. Kat isumat. Mabalin aka nagnagan na laang, mami. Imposiblimat ani Aimee dayta. Hello, Flora? Nakahawag ka man. Congratulations, gayam! Top 10 kagayam iti bar exam Amumon, Flora? Agyaman ako na, gayam. Uwa. Oy, ang mga nudin akon am mo, tamay sakan nga abogada. Sobra ka, mat. Sikapay lang tigayam ko. Iti kaano man, sikalat ta tigayam ko Flora. Loka? Kat, kumusta mat ni Daddy dita? Impakita kun kwa na tinagan mo iti pagyawarnak. Kaya't na ti dumawat kang ka iti pamakawan. Ngam di na kanumat amo ti ayan mo. Takkal ti nagbalbaliwan na, gayam. Madlaw ko akailiw na kan. Pudno ka di, gayam? Umay kaminto dita. Ngam saan mo pa'y nga ibagbagakan ni Daddy? Oh, Flora. Saan mo mo't nga ugali ti agday ang kabayatan ti panagtrabahom? Itamampay. Sir, adaman damagak. Nukas pangarigan umay pumasyar ni Aimee. Saan yung kadi akagura? Nakaamiris akon. Kayat ko pa'y nga agsubli ti anak ko. Ngam dagiti agi na amagda kan Claudia. Sir, agpaiso ka diti imbagayaw? Agbababawi aka dagiti nararamid ko iti anak ko. Hamum ka di. Asika ko matinatamaan iti kayo nga karga ni Claudia iti nga ato ti ruhangan. Ha? Anya ti kayat yo asawan, sir? Dumngag ka. Tay salaysay ko tinapasamak. Nay, imay kayo mat iti rancho nga gina.
Ay, kumusta ka, Nana? Aglisi kay ti dalan mi. Apay nga agyan kay ti dalan? Amulata ni Apo Diyos nga isalakan ti awan basol na. Kat ti nakabasol. Iso, ti pagbawingan ti dakas apanggap ti managdakdakas. Awan ti amok kadagiti sasawam. Ay, saan kan nga gindi di amo, tamo kon ti amin. Agbalbaliw kayo nga minon. Natangig kayo pa'y lang. Kat awan mo ti maipanakkalyo. Apay ka di akasta ka. Kayat mo tapagtalawan ka dito yung rancho? Kabaalam ka di nga aramidan, ti kabaalak nga aramidan. Ay, awan apulos karbangam dito yung rancho. Kukwa ni Aimee daytoy. Love, mabanta ka din ije rancho? Wen, iror ti driver ti kotse. Imbaga kon ken kuana itay. Umay ka di mat da mama? Wen kano, ngam ko na ni Jervy, ajay kano kotse na ti pagluganan da ka ni mama. Saan da makilugan ka na ta? Nalawa mat jay lugan mo. Saan nga mina makaururay ni Jervy? No kayat na ti umunan to nga agawid, wano maudi, maaramid na ti kayat na, talugan na kat nga ron. Sabagay. No agbati tapay ijay, amangan no din napay kayat ti umyan ijay. Mapandala nga agpasyar, ken makisarita ijeran tiyoyo. Apay nga imay ka dito'y balay mi. Saan adito'y ti ayan ti trabaho? Sana nga umay agtrabaho, nana. Urayag laang ti tunay abos ditoy. Apay ko mga urayam ni Julius. Ay, saan ani Sir Julius ti urayag ako nakatunay, nana? Ada urayag ditoy. Agurayak lang iti sumagmamano a minutos. Agtugawak pa ito'y sirok ti kayo dito'y arubayan. Sika ti makaam mo, no asino manday takunam nga urayam. Numabalain, saan kayo pa'y apumanaw dito'y, nana? Asino ka kumaamang mandar kanyak? Katulong kalaang! Sir Julius! Umay kayo ditoy! Amangan no ni Aimee ti sumungad! Anya ti kunam. Ulitan man, Flora. Umay kayo dito'y kunak! Agturong tilugan na sumungad dito'y arubayan niyo! Amangan no da Aimee kan Andro ti sumungad! Anya? Ne, duwa mo takot siya ti agturong dito eh. Oh, aday tadan! Daddy! Aimee, anak! Aimee, pakawanan na ko, ma. Arakupan ka man, anak. Daddy, kailiw kayo unay. Agyaman ak unay, anak. Tapi nasarnak matlangan. Wan, Daddy. Kadwak ti kabsat, kan ina ni Andrew. Anya, kabsat kan inana ko nam. Nakakutsa damat. Kunak man marigrigat ni Andrew. Daddy, nagpamarang lang ang marigrigat. Agam, saan aday ti pagsaritaan tayo? Ay, umay kayo nga rudan. Sumrek tayo di tabalay. Magda, Claudia, mangisaga na kayo itipagsasangwan mi dito'y salas. Ay, syakon, sir. Ang mga noan niya pa'y ti isagana dagitang agina. Hay, awan pa nagtalag ko kadagitang agina. Uno saan? Bantayak ida amang isagana. Ala, si kanti makaam mo. Pakay dayawak ta nakaumay kayo dito'y pagtangan mi kabsat. Ibaga kon ti gagarami. Tada ka no aramidan ti anak ko ani Jervy ije syudad inton madamdama. Dawatan mi kuma ti pamalubos mo nga ikalay sa ti anak ko ani Andrew ni Aimee nga anak mo. Nuan niya ti pakaragsakan ti anak ko. Sana siya ti agbalin na tubang kabsat. At dadamatan iti husto nga edad. Ngemsakbay ti amin. Itid ko pa'y kumaki ni Aimee. Tinabayagan nga imbati day di inana. Aimee anak. Adtoy,
tinabayagan nga induldulin ko. Papaitadkan ka, day di inam. Basit, abaol? Anya tilinaon dayta, Daddy. Adto'y titulbak na. Lukatam, takitaam tilinaon na. Apay nga imbaw na ta ni Daddy Julius amang isagana iti merienda dagita. Aganos tapay ita, anak ko. Agdungpal talatan. Inton ipantatimakan ni Jasalas, mangagta ti saritaan da. Wen anak, iso nga gawaan ta ti mangisagana kadagitoy. Tapno makapantan ijay salas. Masurunak matitiday ta, Flora. Bambantayan na takit din dito'y kusina. Wen nga rod. Mabalinan. Ipantan ti pagpalamiis iti ayanda. Nalukatakon, Daddy. Papeles mat dagitoy. Basaak man? Last will and testament daytoy, Daddy. Nailanad ako kwakti rancho kan balay. Huwain, anak. Day tatibilin ni mamim, iti agsakitan. Imparamid na dagitan, sakbay apimusay. Ita, tadaan ka niti husto nga edad. Itadkon kan ka. Gayam, kayat nga rod asawon dayta. Nga awan karbangan ti ore asino nga agare. Wano mangibaga ako kwa na ti rancho kan balay mo. Agyan kami matan ka ni Andrew ija syudad. Ta ijay ti ayan ti negosyo na. Gayam, sikan ti dutukak amang tarawidwid iti amin. Sika ti kangatuan amang kita kadagiti tao. Kan tuy balay. Nangat nga to pa'y laang mat ani Sir Julius, gayam. No kayat ni Daddy, alaak matan ija syudad. Saanan nga agtrabaho? Tapno makainanamat. Tapno di yung mat ko na anaranggasak. Agpili kayo, no anya ti kayat yung trabaho dito rancho. Para dalos, tumulong agitad iti kanan, dagiti baka, anabiit pa'y anaganak. Dagiti lalaki ti agsawar amang kita kadagiti bulo sa baka. Agsweldo kami kadimat? Ay, wan alangan nga agtrabaho kayo iti libre. Anya nga iti igatang yu iti kanan nyo, no saan kayo nga agsweldo? Flora, mangbaliak man nga rod iti sweldo? Ay, saan pa'y amabalin ti agbali tawan pa'y kinsinas. At dapay mo't kanan nyo anabati ijabalay ni gayim ay may. Di kay pa'y nang rugi ang nagtrabaho, agbali kayo! Ninamnama tama tagikwata ti rancho. Iso nga inremedyo ta napapanaw ni Aimee. Kuko namat gayam ti rancho. Awa na pulos ti karbangan ta, mami. Daytoy samot tay kunkunada, akarma. Nagbalinta ka tamatang-tangdanan lang dito'y rancho. Imbaglakit din Tadi data pinapanaw ditoy. Awan pagkamangan ta. Nagkasat matgayam ti biyag ni Aimee. Bak nang gayam ti agbalin nga asawa na. Abugada pa yan. Ay na, agkupit ti barukong ko iti apal. Claudia, no impasnak mo kumamot tinagadal. Saan kumakasto'y tinagbanagan ta? Dagiti inrurumanta. Isuda mo't tinagbalin nga among ta dito rancho. Daay me, kan Flora. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta yu itaalawas anapuluan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Dalan. Kinapudno ken biyan. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 15, versikulo 16. Nasaysaya at tinapanglaw nga adda panagbuteng na iti apo, ngam tinabak na nga adda parikot iti biyag na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Apay analiday ka, Barok. Adda ka di parikot. Mababainak. Hindi magmagna kita ija kalsada. Limabas ti motor ni Jenny akaruba. Binusinaan nak, sana klinabsan. Apalam ka di tadda motor na. Iswa babae, adda motor na, idinto ta siyak. Lalaki ak, ngamjak pa mo ti agpataray iti motor. Ay na anak ko, saan tayo ang makagatang iti motor mo? Amumot, awan maigatang. Mawatak matkid dinanang. Mabainak lang ngamin. Nukas di akan tiyawan nak ti kaaruba. Ano samkit di ti agadal? Tainton addan trabahom. Magatang mumot ti kayat mo agatangen. Nagmayat ti mang kantsaw iti kaaruba a pobre. Asino akaruba ti dakdakamatam? Jay man kaadalak nga anak dala kay Kardo kun bakit lo siya, mami. Kasano ti panangkantsaw mo ako nam? Magmag na iti kalsada nakapudpudot. Binusinaak. Linabsak iti kalsada. Ti suron na siguro iti dayta nga inaramid mo. Awan ngamin motor na. Kasano ko maamaadaan iti motor ket awan sa paigatang na iti naimas asidaan da. Agpasagad la ko man amapan ijay pagadalan da. Alangan anak kalugan iti pasagad amapan agadala. Sumungad kit din tinwang iji pagadalan? Wan adaki din nung agamak iji pagadalan iji ili. Imbaglakit di ta asidag tayo iti ili. Mabalin na lang apagnaon. Kunada negosyante ti kaaruba tayo anila kay Tomas. Anya kadit negosyo na, ken ayan ti pistoda, no aglaklako da. Adda nagdamdamag kanyak, no anya tilako da. Imbagak, ajak amaw. Anya nga tanga agpaiso ti ilaklako da. Awan ba't makita ka pistoda iji ilay? Ngamnurumwarda, kanayon damot anak akutse. Anya nga tatilaklako da. Awan ba't makikita ka trabaho da. Saan mo't amang opisina? Kaslamot adot kwartada. Adulakit di, dakkel ti balay da. Nakamotor ti anak da amapan agiskwela. Di ka kadipay nakabayan. Imbaga ni sir, asaan ka kanupay amakites? Agbayad ak inton malam. Napanpay ngamin nang iremedyo ni nanang iti pagbayad ko. Apay ngamin apagadalan da ka, no awan mo't kwarta pagbayad yung. Inkalaangan manggad. Kay kayat ko ti agadal ngam ti mangged. May mayat mutlaan, no adda malpas ko. Agtrabaho akto. Ngam no kasta ka na yun ka amauding agbayad. Di ka kadimabain, ah? Ano sak no anya ti ibagadag iti saan ang makaawat. Tinapatag, kat agadalak, ngawan mo't maagrabyadok. Adakon ka dayta. Ngam no syakti ka na yun amauding agbayad. Sumardo nga klaangan. Imbag tanaranaan ka dito'y arubayan. Kayat mo ka diti madan iti kwarta. Ha? Kwarta ko na yo, tata? Saan mo't siguro anakapoy ti dengeg mo, tapno di mo nangeg ti imbagak. Kasano kuma, tata? Anya ka diti aramidak, tapno maadaanak iti kwarta. At dalang armas, nga ipan mo iti address nga ibagak apang ipanam.
Armas kunayo, tata. Mm. Mabuti nga akmat nga agigam iti armas, tata. Anya ko matikabuteng mo, ket di damit amo nga armas ti deliver mo. Maamakak, amangan numatiliwak. Iso mamirmiraot kayo, tatakrot kayo. Tata, saan ka di abasol ti kasta? Maiparit pa itilintag? Dagitikit di nakatugaw ama ko na nga opisyal ti ado ti armas na. Kunada maiparit, nga maapay nga ado ti maduktalan nga armas iti babalay da. Alaman? Nakitakmot nga agsasaw kayo ko ni Tatam at Tomas. Imbaga na nga agi delibera kanu iti armas, tapno adda kwartak, tatang. Ay, sana mapalin. Isagsagmak mo ti masakbayan, no aramidam day ta trabaho. Dakes day ta. Day tangarod mo ti imbaga kan kwa na, tatang. Nasaya at tamom tinsong batmaw. Anya nga iti kunhana. Isukan ama mermiraot tayo, tatakrot tayo. Imbag tay takrot, ngam tay agaramid ka iti pagbasulam, kan pakaisagmakam. Kas jay gayam ti negosyo da, tatang. Aglako iti armas. Iso adi ka makikapkap pagkadakwada. Uray na panglaw tayo laeng. Basta mayan natop iti pagayatan ti apaw, ti aramidin tayo. Kaya't kadiday ta kaaruba nga agkideliver iti armas. Di na nga rod kayat. Mamirmiraot lang nga roden, aging dadalos pa'y laeng. Ni ka di Alex, akaadalak tidakta kamating nyo, Daddy? Wen, iha. Kinasaritak, ngem ko na nakit din, apagbasulan ka no, tinegosyo tayo. Naglastugan? Saan lang arudan ang makabaybayad igi pagadalan? Kastapay ti sa una? Masurunak nga rod itay, ngem nagtepelak lang. Adulat ta ti tao nga uray mamirmiraot. Lisyan na ti grasya. No di na kayat, bayan yon. Ngam inton umay damang ibaga iti masapul da. Saan tayo idatulungan? Nagbulod da kadikan ka, Mami? Saan pa'y matkit di? Ngam ang mga no iti masungad nga aldaw, kat addan to kasapulan da kada tayo. Ada ka nun di ado nga armas amay deliver iji pantalan. Masapul a bilinam dagiti mang sabat, tapno umunada iji pantalan. Nabilin ko itan, aduda amapan, tamangan no adda makatiktik kadakwada. Sapay dakkel ti puunak iti dayjay. Anya? Puunam? Dakalagat a dayjay? Manano ko ma, dakkel met ti urnong ta. Imbayad ko na, nalaklakamot lang nugulpyo na bayadan ngam ti installment. At adumot lang ti maganansya. Wan batkit di nulakot malako tayo amin. Gumudwa tayo ti ganansya. Una, amok ter aramidek. Tapno adu ti mapastrik tayo akwarta. May mayat kumano ado ti tauhan nga gideliver. Tapno mabibiit mutla nga malako. Kuma, ang masuro na kiti kaaruba. Tadi nakit din kaya ti agbalin at tauhan ta. Addan tula masapul da kita. Saan ko idaapat gan? Pinag-examine da kakadimo ang baraw. Una nang, naimbaglaangan, tanay sambut yu day kwarta. Awan ngamin ni Antim anapanak. Iti sabali tinagutangak, iti pinagbayad mo. Padasak man ti agbirok iti part-time job. Tapno saan kayo unay ang marigatan ang mangisakad iti panagadal ko? Kabaalam ka di ti agtrabaho, kabayatan ti panagadal mo. Padasak nanang. Saan mo't siguro ang narigat? Saan mo nga ipilit no marigatan ka, anak ko? Saan kayo nga agdanag, nanang? Ti panagadal ko ti ipang pangrunak. Rumbang laeng. Ti adal ti kang runaan amang itundaken ka. Iti nasaya at apagtungpalan. Sinalbagkit di. Malas ti amin. Peste dagitapan nakabagiti linteg. Apay ka di, anya tinapasamak. At da kano entrapment operation nga inwayat da.
Nairaman ka ni dagiti kargamintos tayo. Dayta nga rod ti dakes. Imo na kano dagiti pan nakabagiti linteg ije nakay disaagan dagiti kargamentos. Nagpamarang da amangalap. Kasano nga rodan? Sapay nagdakkel ti puunam dita. Dayta nga rod ti pagpungpung tutak launay. Dakkel a parikot daytoy. Dakkel ti pukaw ta. Malas a talaga. Sayang ti riniuriw a kwarta nga imbayad ko kadagijay a kargamentos. Adamat gayam pan nakabagiti lintag anapan dita balay dala kay Tomas idi rabi ay. Isumalag ayam ataol dagiti asaw. Anya ka diti inaramid da di tabalay dala kay Tomas. Inala kano ida dagiti pulis. Ada kano tauhan daan ang itik-tik kadakwada. Engkantada ka day, adala kay Tomas kan bakit mila di among da. Katwan nagpatinggan ti dakkel a pagsapulan da. Ngamin, armas gayam ti negosyo da. Sigurado ang mabalod da, no ado ti armas anakita da. Idi kinigtot kano dagiti pulis, dagiti tauhan da. Nagpudnudan adagos. Saan nga agnanayon ang mailamang ti kinadakes lakay? Ay, wan bakit? Ay, imbagta saan asimuro ti anak ta. Idi awisen na makikadwa kadakwada. Imbaglakit di talimpyo ti utak ti anak ta. Kat saan anakikadwa kadakwada? Pestekit di. Agyanta ka di dito'y pagbalodan. Saan kan nga agreklamo? Tauray sak, masikuranak mat. Pestekit di day jay atawhan. Impudno nakit di ako kwata dagiti kargamentos. No kumata agmay-may sa asel dati ayan tayo. Inaldaw kumaadusagak dayjay at tao. Uray siyak! Ipungot-pungot ko akanayon. Kinid daw na siguro nga agsisina tayo iti selda. Isuasaan ta akadwa ditoy. Kasano nga taita ni Jenny nga anak ta. Sapay awan kwarta na ibatikan kwa na. Awan mat na pulos di kwartak. Ta pinagbayad ko ti armas. Taninamnamak ang makaadu tayo. Uray siyak! Awan kwartak. Tana ipaabak ko mat iti kasino. At dangaminin order kanyak, sakbayan natiliw dagiti kargamentos. Kasano itan? Pestekit di. Malas! Jenny, apa ang naglangan ka? Apa ang magmagna ka? Ayan ti motor mo. Awan gasolina na. Ha? Kiswadi ka si Marag? Sapay aduti inaramid mi ije pagadalan. Jaksan agadal, Alex. Awan paggasolina. Salbag ngamin dagiti a pulis. Tiniliw dakit din dadadi kan mami. Saan da amatiliw, no awan ti makagapo. Kayat mo ka di amapan ida sa rongkaran, takuyugan ka. Ha? Kayat nakakuyugan? Uray sa anak anasaya at kan kay ti kanlabas? Karuba tayo, saan ka di? Kayat katulungan. Amok tirigat na, no awan kaduam ije balayo. Imbag ka pa'y. Uray sa anak anasaya at idi. Amunak akasyan. Kasano akitan, Daddy? Mami. Ladingitek, gamnalpasan ti pan nakabista ti kasumi. Ipanda kami kanon ije munti. At may saak ka din ni Balay. No kayat mo, ingkalangan iji balay da lulam, iji balay da nanang. Kapilitan na, Mami. Ngam pangalan ngay ni Lola iti pagbayad kan allowance ko iti pagadalan. Ano samlatan? Noan niya ti adda. Jaksan nag-eskwela, Mami. Ad-adda ka kaasi ka no saan ka makaadal. Kayat mo kadingawan tumayat at trabaho, no awan ti adal mo. Nagregat mat ngamin, no awan ti kwartang aramatan, Mami. Agsakripisyo ka, tapno makaadal ka.
Mailiwak lakit din awan kayo, mami. Agananos ka. Di na kam tultuladan na. Gaputa kayat mi ti maadan iti adu apirak. Nagaramid kami iti maikaliwas. Ita, ikarumi da ita, akam malimi. Numaipan ta ije munti. Kasano pa iti anak ta? May raman nga agtuok, gapo iti dakes nga aramid ta. Imbag ko man pasnak na ti agadal. Amok la kumakastoy iti pagbanagan ta. Saan tala kumanagaramid iti kastoy? Nadagsan gayam da ito'y akaso. Agyan tayo jay munti iti manuatawan. Anya nga dati kasasaad tanto ichay. Day tatisan ko amo. Ikaro ta iti pagbaludan, ti dakes nga aramid ta. Di ka agaramid iti dakes, ta sigurado at dakes mo ti pagtungpalam. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.